Ravguangc lat aniu nking cham khou, Reymei Thessalonica 5 tuang 9 khou kumna salou e. Ravguangc rui aniu ta kalung puam kailou nimei nunc khang kapalou mak ge, tiki aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan rui ringh bam laa khang kapalou tuang e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou, Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho, mata khat pi bum kailou the kalum khou. Thuanc ku the ringhmei Ravguangc, nang thu nzian thaymei Ravguangc e, ramh guayna kaipouc e, nang rui maansei tei di kamv khan nzian e, hei zaeng khou rui Adam kana Eve rui na paap kailou bam khwan sini, nang Nac Mpouh Jisu Khrista ta nang rui ndiu guanglou dana, aniu thei nimei phaan nang rui na, nang Nac Mpouh ta tithay lelou the, kapaan khou rui na aniu ringh bam hei laa nuh khang nang rui kasiamhlou the. Nang rui aniu ta kapalou the, thuanc ku e, nang Nac Mpouh Jisu Khrista cross khou ryanra khang thei lana aniu khang ringcthau dat kan the. Thow puni kakhou lwmloumei guay suaimei ringc dat puni the twmei nang tuang lat rui na riaklou the, kummei zaeng thuanc ku the. Sa nking bammei maansei zumei ta nang tuang Bumaengh Nthanmei rui swlou pu tho, taanv dai talou pu tho, Ringhpouc Jisu zanc khou rui. Amen. Sa hei aniu rui na zauc chamlou khang doctrine of salvation, ringh bam twna sa bammei tuang latkaeng hei tabui cho tw e tei tho. Greekmei tuang lat khou soteriology twna kum sa the. Mi kiu thu, aniu ndap tarimei khou rui na, ndap tarina thei nimei khou rui na kaloumei guloumei ta tei sa pi tuang the. Thowkumhmei leina lei cha khou rui na thei kanimei maansei na khwan e tei ni, kummei ta tei, kaloumei guloumei ta tei, ringh bam twna kumna sa pi tuang the. Thowkumhmei corona virus khou rui, ramh ta COVID-19 khou rui na thei nina bammei kummei nai khwan e tei ni, kaniw ta tei Ravguangc rui na kalou khang, kumna tei tigaylou khang swmei ta tei ringh bam twna aniu maansei tuang swmei khou tei kumna laa nuh e. Kumzar ki aniu Bumaengh tuang panty khou sa puni tei thu, nang aniu guay ta paap khou rui na kaloumei ta tei ringh bam twna kum sa pi tuang the. Tingsaengzaeng thei nimei bam khou rui na guloumei kaloumei ta tei ringh bam twna kum sa pi tuang the. Asei hei nang aniu guay khang ringh bam hei kage nai the, asei asei hei kage nai the twmei salou ni e. Nthuk nga doctrine of salvation hei detail swna asei aniu kathay ngam mak khe. Kum khwan sini, asei aniu mei kathuicna rui na thaylou nimei thu, nang ringh bam phang tha twna thowkumhmei rui than pummei ganv khou, o, ai thay mak ding e twna thu sa kan mak khe. Asei mi tuang message hei nkingloumei la kazauhna, Poubauhmei Jisu Khrista ta nang laalou e tei thu, nang kakhou lwmlou e tei thu, ringh bam tei phang the tw tuang e. Hei zaeng khou rui na asei hei ningtowlou khou, taw hei kaeng ni hiuna bam the. Nang tuang panty aniu thay mak ge, thei kaeng hiuna bam the. Nang aniu tuang panty hei ni tabui swnungc tat puni cho twmei aniu thay mak ge. Kum zaeng khou rui nang ai hei chamdanv khang kage nai the. Coronavirus rui na aniu khang problem ti khang mak khe. Kum zaeng nang aniu rui na lwm mak ge tei thu, ringh bam tei phang ni tuang mak khe. Taw ni thei puni, kumna guang nimei tuang ganv khou ni thei liang kaneimei tei sw puni the. Kum zaeng mi tei pat mak khang sa e, mi tuang latkaeng hei sana bammei tuang e, preaching swna bammei tuang the. Sa e, Poubauhmei Jisu Khrista rui na nang ta nzian the. Ravguangc rui mi mbaanv kandih tei hei di kamzian pui zaeng khou, kanac mpouh khatnamei ta tiilou the. Thow puni kakhou lwmloumei guay maan dat mak nga ringcsuangmei laatow khang e twna John 3 tuang 16 khou kumna salou the. Hei zaeng khou rui, Ravguangc rui thu nang ta nzian the, sei thau e nang khang kadaw chamei ganv tiilouna, tiringclouna bammei tuang the. Galaumei ta ni ramh mak ge, gandauhmei ta ni ramh mak ge, kum zaeng asei taw twmei tuang ganv hei nang khang akhang thu liangmei ni the. Jewsmei tuang khou thu, kaganv hei kathumh pare tu e. Taw hei, present twmei thu, second akhat kanei kumna taw tik tik de ting ata bammei ganv hei ni, dui liang tiki thak liangmei the. Mi hei nang rui na piu suina piu pummei ganv khou, nang suaihiam tei laa taw the. Kumna zang mi piu suina piu pum makmei ganv khou, nang khang amaanmei twmei tei guangmei tuang the. Kummei zaeng rui sa e, duina bam sini, second akhat kanei lungc khou, second ruhna dat khou, nang tuang decision tei nthukna dinglou khang kage nai the. Ai ni Poubauhmei Jisu Khrista ta kalum kan ni the. Tarik kanmei ganv khou ai paap gayna taanv the kum sa mi, asei khou rui thau lana ai taanv taanv ni the twna nang tuang panty tei decision la rap tu the thu, second akhat kanei ruh dat khou, gayliangmei tuang turning point, daic liangmei nang tuang panty khou, gaengliangmei, ringnimei tuang chaeng tei nang kapouhpui tuang the. Kumna, kaneimei tuang ruina tabui cho tw e ta thu, aniu tuang panty hei maansei khat ruina tingkum hei pum gayna lungmei rui tingkum riaksanei rui ta sa ni lung e tw e. Kumna ki mi tangv thu aniu hei ryanrana lungmei panty di the. Kumna tingkum phay khan sui ni ring e twna thu sa e. Mi tei kaneimei tuang kaganv twna kum sa pi tuang the. Nang mi tuang ganv hei asanlou nang bam puni cho twmei ni aniu ni thay mak ge. Kummei zaeng rui nang tuang panty hei lungcsuina lungclou khang Poubauhmei Jisu Khrista ta number one khou laalou tho, kaneimei khou nang tuang panty hei lungcsuina lungclou e ta thu, tingkauh ni khou ni nang swan tei phang puni the. Kathumhmei tuang kaganv ruina tabui cho tw e ta everlasting life, everlasting time. Tingsaengzaeng tuang panty ta tei sa pi tuang the. Ravguangc ruina general revelation ni tiilou e. Mi katu aniu puipu nunc ta ni damhmei Ravguangc nai e twmei kaniw khatni nsilou e. Hindumei nunc, Taimei nunc ta ni Ravguangc e nai e twmei nsilou e. Hei tei kumna tazuanghmei nunc ruina Om twna sa bammei, kanganv thay dat makmei tuang tingsaengzaeng Ravguangc nai e twmei kaniw khatni Ravguangc ruina dinclou pi tuang e. Kumna zat ki kaniw tuang mi ta tei phu pat ngam mak khe. Krishna, Buddha kaniw hei thei kan de, ringcthau damei cham aniu khat sini chu mak ge. Kumna zat ki Jisu Khrista thu thei lana zaeng e thumhpui nunc kamei ringcthau dat kan the. Zaeng e khatpui nunc aniu ta lou dat kan guangna puni the. Kumna zaeng kakhou thu aniu lwm ni the. Kumna zat ki baihmei tuang chaeng khat sini mak khe. Ai hei chaeng e, nchumhmei e, ringhmei kiu e tw Jisu Khrista ruina kanihlou the. Jisu Khrista na de nchumhmei kiu, ringhmei kiu, chaeng kani kamei na de. Hei zaeng khou rui Jisu Khrista khou sa e nang ni guang khang kage nai the. Sa e ringh bam tuang lam khou salvation twna sa bammei tuang lam khou aniu sa mak kha kumna zauclou khou, mi kiu thu, Ravguangc ramzian ta lianmei tuang the. Mi tei nang thay khang kage nai the. Ringh bam twna samei Ravguangc ramzian nang khang tiiloumei ta tei sa pi tuang the. Tingsaengzaeng tuang ringh bam twna samei the. Ringh bam twna samei, aramei la khou ni mpeyna kagay e. Mi hei ringh bam twna samei tu mata khatna kha ringh bam mak khe. Kumna zat ki tingsaengzaeng tuang ringh bam tei nang phang pi tuang ni the. Ravguangc tuang ramzian tei Kanac Mpouh Jisu Khrista khou ruina lialou the. Mi tei nang rui laalou e tei tu tingsaengzaeng tuang ringh bam tei phang pi tuang ni the. Everlasting life tei phang the. John 3 tuang 16 khou tei aniu how e. Kaneimei khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang taanv tei nang ruina lwmlou ni the. Jisu Khrista tuang cross khou ryanra khang na theiclou the. Khatni kamei zaeng e thumhpui nunc ringcthau dat kan the. Kapy khou sakpi run, kaphay kabaanc khou zupi zamzay, kaguay khou pui zamzay khou rui lungc kaimei zay twna nang paap guay tei khiam thalou khang the. Mi hei nang lwm ni the. Kumna kathumhmei khou ruina holiness kha, Ravguangc tuang ram nthan ta, Ravguangc tuang nthanmei e, nang khou tanamei e, ai tu paapmei e, ki Ravguangc tuang nthanmei e, paap maengmei pu e kumzaeng kakhou na kha aniu guang ni the. Aniu ni kakhou guang ni ta thu, kakumna aniu ni nthan nina the. Nang lwm nina the. Kumzaeng khou ruina, paap naimei thu tingkauh ta dat ngam mak khe, kumzak ni nthanmei mansei ta ruina tingkauh ta khang the. Aniu thaylou khou, Adam kanei Eve ruina paap kai rap khou ta ruina Ravguangc tuang plan hei ringh bammei nang khang akhang chamdalou the. Mi kiu thu Genesis 3 tuang 15 khou tei kumna nrialou pi tuang ni the. Ntumei na khou ruina, puan guangmei na tei ruina, nruipi tei, Seitaan pi tei, diang piaklou ni twna samei tei kum. Hei tuang, lwmmei ta aniu kahu nungc ruina guang kanmei ta aniu pupouc azuh ruina ni mi tei lwmmei tuang ni the. Kum zaeng rui aniu ni taw hei present khou bam gaymei guay ni Jisu Khrista ta kiu nang rui lwm ra bam tei ta nang rih bam tei phang the. Kumna Romans chapter 3 tuang verse 23 khou, all have sinned, meic gaymei paap taanv the twna sa e. Mi nang lwmmei ta the, kumna nang ai hei paap ruina padikmei maansei the. Kum zat ki, Jisu Khrista khou nang ruina confess e ta thu, Jisu Khrista ta kiu nang rui laalou e ta thu, mi tuang gift, Ravguangc rui tiiloumei kaipat Jisu Khrista tei nang rui laalou e ta thu, tingsaengzaeng ringhmei tuang panty tei phang the twna Romans chapter 6 tuang verse 23 khou ni kumna nai e. Kum zaeng ruina sa e, nang rui Jisu Khrista ta kiu laalou e ta thu, tingsaengzaeng ringhmei panty tei phang the twna nthanna salou ni pi tuang the. Sa e, Paul kanei Silas ruina jail khou bam Ravguangc ta thuanckuna lu suanmei ganv khou tei, maansei guay tei kangkai tuang kakham tei lan pat dimei thu, pak ta ngam kan the. Kum ti pi zaeng ruina jail khwanmeipu ta ruina, astaw thu ata punishment ti puni the, ata swluailou puni the Rommei rui. Ai tabui kummei ta ring puni cho? Twna kamei rui samei ganv khou Paul kanei Silas rui sa e, Poubauhmei Jisu Khrista kalum tho, kummei ta nang khatni nang kaikhunc ta ring puni the, twna kum salou the. Asei tuang ringh bam twna sa bammei hei, nang rana ram mak khe, kum zat ki, nang ni lwmlou e tei ring puni, nang ring e tei nang kaikhunc khou tei ni nang ruina sanduak puni the, Jisu Khrista pary ra puni, nang now ni, nang nac nang guay ni ringh bam tei laatow puni the. Kum pi zaeng rui, Zakaia tuang pary tei ni aniu sw kan the. Zakaia hei real repentance, kamei thu kachangc kalingmei lwmmeipu kiu the, kalam thu ai paap ta ning the, mi rammei rui laa hianlou ding the, saruk padeih ai ti hianna tii dat puni the, sa kan the. Hei ti kumna nang aniu guay ni sa e, kachangc kalingna lunghlaic chang ni the thu, simei tuang taanv guay tei patlouna, gaymei tuang taanv tei taanc thau puni the, tw tuang e. Zaeng khou ruina sa e, aniu meic kathuicna rui thaylou nimei thu, ringh bam twna samei, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei guay tei thu, tingsaengzaeng ringh bam tei phang the, twna sa pi tuang e. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Ai ni sei khou rui thau lana atuang panty hei kalai kan ni the. Simei guay ta ai kakhan dat lak khe, sa dat lak khe, taanc dat lak khe. Kheiliak simei guay tei ai ganv kai ni the tw. Nang huayney ta Ravguangc rui daulou puni the. Kanac khang nang ta laalou puni the. John 1 tuang 12 sa the. Pumtan tiilou puni the, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei nang tiilou puni the. Simei guay ta tei ngam khang Ravguangc rui pumtan tiilou puni the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc ruina siam gayna tiiloumei sw di tho.